Watukufu kwezi wananya raia Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsikusudia urenga mrongoo unu ha utsaha nisike mle, reme Mungu kamwe wapvendze risike waundra, ile nije nijo nirépondre janibi mbili. Ijanibi ya Azali, na ijanibi ya makalima ikao yatekelezewa na Docteur Salim à travers ya ulimi wa Latwifou Abdou, harumwa zi déclarations zikao ndo wasifanya Azali kiana ne dialogue. Andrani watukufu kwezi ntsaha nirappeler, nisijibu rabuzi le gouvernement, wakati wo nje njo njibu, nimjibu Docteur Salimu, harumwa makalima yani yakao ndo yatekeleziwa na Latwifou, et à travers Docteur Salimu, nijibu opposition, iliyo mbana, de idji, iliyo mbaya harumwa mangore za utsaha zidiscuter na Azali, harumwa zo zikao ndo wazi, watsaha wazidumanie wazikabili. Trongo ya handra, ntsaha nambie madhwamana wa yezi ya Azali. Mengoni mwawo Bolero, harumwa intervention ikao tsimono ancien ministre, ancien président wa Shikomori, ancien commission, conseiller diplomatique d'Azali. Nijibu i gouvernement kamili na wao walio mbana wa harumwa yezi ya Azali, walio amba wantru wao watsaha waledze wa Komori, amba pvozi mana afanya investiture pvale i Komori ipara sheo, Komori ipara utukufu, mana pvwa wafalume ikao ndo waja harumwa itrongo ile. Ntsaha niwambie mba ilazimu mako, wambie wantru mba Makomori lazimu wake mafier. Ntsaha nimwambie ntrongo ndzima. Kapvwasi Mkomori atsodjo wake fier, quelle que soit i cérémonie itsofanyishiwao après, à l'issue ya i viol ikao nde mwaifanya, na maufujari ikao nde mwafanya, na maupotevu ikao nde mwafanya. Mwa mfano wa mtru iliyo mbana, yezi ya Azali ya mfano ya mtru iliyo mba andra dhulumu mwana ntru. Andra angamidza mwana ntru, wakati wajambia wantru mbana, basi nsendra ndina mfungie. Au nisi wantru wavundzia maswa, nsendra nirafanye mafungidzo, be harumwa mafungidzo yepvapvo, ntsoira wafalume na kadha na kadha waje. Iyo tsi nde itsotsongesa amba mapara ya umwana adhulumulwa, wajambia harumwa mafier, mana pvukapvudja wantru watukufu, harumwa lilitreso lilo likao nde mwalifanya, makati ikao mrendre jaraha i daula ya Komori. Kakula mwendza nkili aelewa lifahamu lahe pvapvo. Tsitsaha nirenge harumwa exemple iyo be na kutsaha nirenge. Ile muone ijarada ya wantru ikao nde wa violer suffrage ya Mkomori. Nde wa humilier u citoyen Mkomori harumwa processus électoral. Watsaha waraledze mba pvapvo ilazimu wantru wake mafier, mana les violeurs d'hier. Wairi wantru harumwa litrengwe lawo, litrengwe lilo likalidjadza, livingi madhwamana wafalume wa shimwendze ndzangu, waja pvapvo ilazimu Wakomori wake fahari, mana pvapvo isanyesa mbane wasintsi, rilio mana, rina ufahari. Za pvili, isirikali ya Molago isanyesa amba ufahari wa Shikomori nyangu isuku Azali aka harumwa président ya Union Africaine, ilazimu Wakomori ranyese mba ripara ufahari na ulibwavu nde mana atsongesa mbe ntsi yatru iregea harumwa ulimengu, iyo Bolero azanyesa, wa utsaha uristehiwa. Ntsaha rambie wantru ndrongo ndzima. Yako lazimu muone haya, wanyu madiplomate wa Komori. Mana tsimkia Bolero arongoa amba madiplomate wa Komori lazimu wadjifereshe. Hayi hazipanda mwana wefanya. Au contraire, wasosalia ritsaha rimdjibuni. Nyangu Bolero, ta madiplomate wangina mlo Komori montsi pia. Amba mwako lazimu muone haya. Ha ndrongo ndzima, murenge exercice ya fonction ya Union Africaine, en tant que représentation wa idaula ya Shikomori. Wo ndo umwaha rapvulwa sheo, wo ndo umwaha idaula ya Komori yarendwa tsi shintru, harumwa li question, la lisuala mshindzi, la lisuala la Maore, harumwa maumbushu, na zitwabia mbi zikao nde zarendwa wa Komori. Mwako lazimu mvundzie maswa. Na humwambieni mba wafanana wanyu. Djeli, Tshisekedi, makataka, lisuala djengi la kupandra yankili, lika nde lisuala la ukamba ilazimu waina djau a résolve, lisuala la inkondro, ikao nde irema harumwa libavu lahe, lazimu liparwa na solution. Riwono wafalume wafanya na ministre des Affaires étrangères warema mbio washuka Komori, kado wa Rwanda, kado président wa Congo. Amba wastaha zitambwalo nazo za ardhwi zao, zidhukurulwa na Union Africaine, harumwa marengo yayo. Wanyu mpara utukufu uwo wa yezi wa Komori opara, mwanyesa treso dzitso, mana kamwaparo hima suku mwarongoa nga talikalima la ukamba ne, rina différend diplomatique, ikao nyangu maha kadha na kadha na kadha ya harumwa situation ngani. Pvapvo mwako lazimu wanyu, madhwamana wa yezi ya Azali, madiplomate wa yezi ya Azali, mudjifahari wo mamna mregea harumwa kungumanyo mwanyesa mamfanya kadha na kadha, muyelewe mwako lazimu mvundzie maswa, mana tsimwambia mba djeli ka nde Bushini. Basi mwatsokia lisuala la masiwa yakao wasiwani na Mfarantsa likao centre ya discussion. Djelika ntsi yangina, ilo na taabu zangina, djelika nde Maroc, au ika nde Algérie, basi zi position zao wa soutenir wa harumwa suala la Sahara Occidental, watsoli pousser lingi ya hari na hari, ile lijue, wapare, watire profit harumwa ya hadisi iyo. Wanyu zo tsi nde mwazifanya. Donc, lazimu wanyu madiplomate wa shikomori, muone haya, mvundzihe maswa, mudjambiye mbana, vous avez été indigne par rapport ya izimbwana, au ya ilishawiri mshindzi, ilifikira mshindzi la idaula ya Komori, harumwa imipaka ikao nde ya reconnaissance na ulimengu wa idaula, wa ulimengu, mwawaswili harumwa ijarada ile ikao, muviri mandat, yo nde mandat wa Komori wapvulwa sheo, yo nde mandat wa Komori wahumiliwa, yo nde mandat wa Komori wafanyilwa zitwabiya mbi zikao, kaza parorerwa wa Komori, na wanyu mka dans l'exercice de la fonction. Lo nde la pvili. Suala langina, lalekeana ne dialogue. Tsimkia Bolero, tsikia na madhwamana wa sirikali, wanyesa mbana, lazimu bula disposition, dialogue, et cetera. Ntsari mkabili nire mwambe ndrongo ndzima. Muregea yezi dju, muorganiser assises. Mregea yezi dju mfanya réforme constitutionnelle. Mregea yezi dju murambe mamna plan émergence. Murenge mandat ya 5 ans après avoir violé le suffrage du peuple comorien. Il y a aucune discussion à avoir avec vous, ya dialogue itsoko yontsi, si ce n'est de wanyu hutia engagement pour les 5 ans, ya mkabala unu mwa ukabili pvani mfanye zo zikao nde mwaka mwambia wa Komori mtsozifanya. Sisi djuwa mba dialogue ini mwitsaho, ini dialogue mtsano wa discuter na deni harumwa ntrini. Kapvwasi dialogue. Na vavo nistahadharisha Wandzuwani ikao ndo warumilwao, mana pvwa Wandzuwani warumilwao. Na yezi Azali maore namna vilo Wandzuwani warumilwao na opposition ya shingazidja, itsaho itie miharabati midziro, harumwa suala lini la dialogue lini. Wanyu opposition ya sirikali ya shingazidja, ya makandida ya Ngazidja. Na isirikali, idialogue ya ntrambo na unafiki unu mtsaho muvinge pvani, mudjuwe mba karitsodjuwa mwavinga wantru harumwa mababa nyefu maoriyani. Nambiye sirikali ya Azali, sirikali ya shukungufi ikao nde yatrendwa na Azali. Amba ne maupotevu piya mwafanya. Na ikale wo pvo apaisement mwakwambilwa pvo zimba ilazimu mwifanye, c'était un apaisement hanyisa wa Komori mara harumwa daula na aso wa Komori wontsi piya. Libérer les prisonniers politiques, je dirais même libérer les Anjouanais. Parce qu'il y a pas de prisonniers politiques leo ini. Il y a des Anjouanais qui sont en prison na Archimède. Wandzuwani ndo walo prison. Mana pvo zima kwambia wantru pvani. Oh, wao kawasi demande de mana Barwani na fulani na fulani na fulani na fulani walo Ngazidja. Wabuliwa rishukuri ya ukao, wabuliwa alhamdulillahi rabbil alamin. Wao nde pvo wakangiha. Nde wanyu. Wao wale wao salamina, wao kasangia warongoma wasaha. Wasaha wabuliwa. Amba wasi demande grâce. Et pourtant, yezi Azali wanyu wanafiki madhwalimu mwenga wa Wandzuwani. Mupara na Wandzuwani maserpillères wa mdungano, mwaika bavuni, mwaifute mindru yao, mwahiriteza sherwa so Wandzuwani. Zitwabiya zini mana nimwambiyoni zo pvanu ntrini. Rina mwananyatru Mndzuwani. Ndeye Arfidine Artadji. Ikao afungwa. Afanya idemande mordre ale mwaranedza, amba Wangazidja wo mwabuliya, mwabuliya mana wakafanya demande ya demande de grâce. Afanya demande ya ukamba si demande de grâce présidentielle. Demande ikao iremetewa le 16 avril à 11 heures à Beit Salam. Iremetewa à main propre na huissier arongolwao Rafsanjani Mohamed. Ivoshewani na mndru afanyao hazi Beit Salam contre signature ya décharge arongolwao Maulida Mdahoma wo reprographe wa Beit Salam. Na imana wenye wawavira harumwa zindziya za urahafuzo. Ile pvuke shitishihada shanyesa amba wamdemandeni huka wasahe grâce présidentielle urudi hali mwavaye Wangazidja. Yo nyangu le 16. Tsumu iko mumkini rika suku ya pvili yindi nde déposewa. Tahupara meraba leo, kayadjibulwa, kavwatolwa grâce ya Arfidine. Mana Arfidine Mndzuwani. Pvapvo ntsaha nambiye wantru walio mba wasidjivinga sho utwana. Na wao Wandzuwani usoni mwa wao walio Wangazidja walio. Kawa sirikali, kawa opposition. Wadjambiyo mba waserve zi intérêts za wantru wani, waelewe mba Ndzuwani nde irendwa mbi, eka pvwasi opposant politique arendwa mbi. Sambi na Salami wa Shivani na maupeu yani yafanyilwa mana wao wa Ndzuwani. Pvapvo ntsana mbe yezi ya Shingazidja ya Azali. Amba mwanafiki yale yakuka yarongola pvani mba wao nde pvoka wa déposer. Mushuhudiye wa Komori. Amba tsimwambiyani pvapvo. Zini, ini demande ya remettewa contre signature de la part ya huissier ikao amandatewa. Tsimwambiyani zi références zo zilo pvapvo. La copie, je le mettrai en ligne. Yanyesa amba Arfidini awa demande grâce. Be Arfidini Mndzuwani, be imana kasivolwa yo. Alors que Djanfar, Sasti, mwanyahe wa Sasti, na Baruani, na wangina, na wangina, na wangina, wafungwa sababu Wangazidja wabuliwa. Mana rambilwa waka demande. Be unu Mndzuwani ayi demande woka pvapvo yotsu uyo. Pvapvo ntsana mbiyo Wandzuwani ilo mana alfahamu la urasaka lahima, wasurumilwa na ka sirikali ka opposition. Ile wa avancer zi pions za stratégie globale ya Shingazidja itsaho ipvamise Wandzuwani na uwamwali shitswa madjini. Amba ala hala thumma ala hala. Il faut faire extrêmement attention. Parce que ifazi ringi ya upvani, risidjo ngia harumwa fazi yangina, iliyo pvana zi recomposition ya lazimu idjiri pvani, ce n'est pas une recomposition ya ukamba ale parti politique ule Wangazidja, ile parti na chef na Wangazidja, non. Il y a des Anjouanais, des Mohéliens, des Grands Comoriens qui constituent la nation comorienne. Pvurengwa dispositions za kulazimu zifanyishiha, kazistehiwa, na wantru ikao ndo wazifanyao, kafisha wantru landra ma dialogue. Pvao nde mana nambiyo sirikali. Amba ne ya Malambe yakao nde mdungu yarongowa mtsambu we dialogue. Mwende mwa discuter ntrini na Deni. Kapvatsi problème. Mufungu Wandzuwani msuanziri. Pvwa Wangazidja walio mwendze wasinshi nanyu, mfanyisa voti muahidi yazo, waelewa mba tsodjo wadisi nanyu ne zivoti zaipvira. Mana mna stratégie ngina nde mtsamdje nayo. Zo kasi regarde wasosalia. Pvapvo ndo ngoritswa rimwambe ndeni. Na mdjuwe mana kapvwasi Mndzuwani wala Mwali aliyo mbana ana conscience ya huka na uvendza shisiwa shahe, na huvendza zihaki za shisiwa shahe, atsokubali mafitsi yanyu yani mtsamu ya vingi. Pvapvo nde mana rimwaledza miyo fete ni clair ike musha mbara rama itswa zanyu. Muyelewe mba kaitsodjo yakiri, wala tsi nde namna itsodjo yakiri. Vous avez fait des assises. Mubuza réforme constitutionnelle, mufanya plan mwendeleo ya émergence, muhibi ya voti muwaswili, muna mandat na mfanye zo mwonao masulaha harumwa ye mandat iliyo pvani. Nami nsambiye opposition iliyo pvale irongoa wakati mwambiyo ndrongozi. Kakula mndru adjo namba mndru wa opposition, alazimu ayelewe pvanu yezi tsi nde mndru utawala uke mfalume tu. Be yezi, te ziyezi za zisiwa, na ziyezi za zimeri, na imadéputé, zo yezi na djao. Za lazimu ziwaniliwa wantru wafanye, wamwimposer Azali rapport de force. Harumwa yemidji na mabavu yatru. Harumwa zi élections zo zilo pvapvo, dans la perspective ya huka mba mdjuwe mba pvapvo, Wandzuwani, ndo wadjo renga Ituri, ya ila pvapvo yendre na Mwali. Maunafiki yangina katsopvira modèle iyo pvapvo. Yo nde ndrongo nakotsaha nimwambiyeni mkabala wa yezi, nimwambiyeni pvapvo. Ntsaha nimwambiye mwananyangu Latwif. Ikao arumilwa ni Mzimba. Harumwa maunafiki yafanyishiha rako mlinda aje aje rwame mamlani Mzimba na maunafiki yahe. Na ika afanye video mtso nambiyeni wone bera sasa iwona. Nimwambiye Latwif mba Maître Docteur Salimu. Atsodjuwa laguo mwenyewe. Kasa lazimu arumiye wantru, na laguo mwenyewe. Nirudi nimwambiye Docteur Salimu. Amba waye Docteur Salimu aka candidat, uri hale Fahami aka candidat, uri hale Tijideni aka candidat, kapvelwa ne parti Juwa. Wantru walo ko mvote pvale wengine mwao à part ya wo wadjema zahe. Na wangina wakubali basi mvote mana wo mvendza Salimu mdjuwa. Wengi wa wantru walo wavote pvale, wale wantru wa mvendza usambi ndo wakondro mvote. Kashira djiwaniliya harumwa zivoti, na imanda moja akana ina wa Komori, ika moja tu. Pvao Docteur Salimu nsu ukabili no wambiye. Na iyo nde manda wa Komori wakomwambiye no wanyu Ngazidja mwakwenda mwa zivoti zile. Na ika mwelewa mba lile lipengele raka rarongoa mba risizendra, wasosa lera kuma mba risimdungani. Tsika tsifanya video pvanu tsimwamba ne karisenda harumwa zivoti zo. Karisenda harumwa zivoti zo, mana ridjambiya, amba wasuku, mengo mwa suku, Azali atso déclarer amba ashindwa. Eri senda harumwa zivoti zo mana lazimu rikabili ihawa ya Wakomori. Riwambiye mana zitsodjiri lazimu ridjuwaniliye. Vous avez démontré une faillite inadmissible. Wanyu makandida. Tamakati ile ma population, ishuku pareju, isanyesa mahodzao. Wasalia makufanya déclaration mrongo manyi kamuzishi. Wanyu kamsi vavo, waja watulwazo nguoni yao, et cetera, et cetera. Il est temps de faire émerger une nouvelle classe politique ya shikomori. Be, i opposition iliyo pvani, ifanywa dans la même moule qu'Azali, avec les mêmes codes et le même formatage. C'est une opposition qui est incapable de regarder la communauté internationale et de lui dire clairement combien la communauté internationale a failli aux Comores. Premièrement, la communauté internationale, quand je dis la communauté internationale, c'est l'Union africaine, c'est l'Union européenne, c'est l'ambassade de France et les autres États amis de la coopération bilatérale avec les Comores. Il y a une partie de la communauté internationale qui ont signé les accords de Fomboni. Ils étaient membres du comité de suivi en charge d'accompagner le respect de ce dispositif. Azali Assoumani, le sanguinaire et dictateur des Comores, a piétiné ce projet, a réformé la constitution, vous n'avez rien dit. Le gouverneur d'Anjouan de l'époque, docteur Abdou Salami Abdou, vous a écrit, avant même qu'Azali fasse la réforme, sa réforme, pour vous demander d'intervenir, vous avez répondu par l'indifférence. Aucun membre de l'opposition grand-comorienne n'osera regarder en face une communauté internationale et lui dire clairement que vous avez manqué à vos responsabilités parce que vous n'avez pas répondu aux appels des Anjouanais. Parce qu'en vérité, l'opposition grand-comorienne et Azali, ils se détestent entre eux, mais ils sont pas aussi près de lâcher le pouvoir pour qu'il aille Anjouan ou Mwali. J'assume mes responsabilités quand je dis ces propos. C'est pour cela que je dis que nous, les Anjouanais et les Mohéliens, consciencieux de la stratégie mafieuse qui se prépare entre un clan de l'opposition comorienne et le régime sanguinaire d'Azali, on n'acceptera pas que ça se passe comme ils veulent. Deuxième élément, cette communauté internationale, et particulièrement l'ambassade de France, a convoqué des candidats pour les encourager d'aller participer aux élections. Il en est de même pour les États-Unis. Certains ont même apporté des moyens financiers pour aider au processus électoral. Mais le moment où le processus électoral est violé, à aucun moment on ne les a pas entendus. Au contraire, l'Union européenne, à travers la plume de l'ambassade de France qui est aux Comores, qui représente l'Union européenne, ils ont commis un communiqué qui dit qu'on envoie des experts qui vont analyser le processus électoral techniquement et nous dire qu'est-ce qui s'est passé. On ne les a pas vus. Et aucun membre de l'opposition n'est capable de regarder l'ambassadeur de France aux Comores, qui représente aussi les intérêts de l'Union européenne, ou bien l'ambassadrice de l'Union européenne qui est de l'autre côté de Madagascar, et pour leur dire clairement que vous avez failli à vos responsabilités et vous n'êtes qu'une bande de menteurs qui est là pour pousser les Comores dans l'hégémonie de l'enfer azaliste au détriment des intérêts supérieurs de la nation comorienne. Il faut en être capable de le dire. Mais l'opposition comorienne ne le dira pas. Pourquoi ? Parce que l'opposition comorienne est faite dans la même moule qu'Azali. Et c'est quoi ? C'est que cette classe politique comorienne d'aujourd'hui, aussi bien du gouvernement que de l'opposition, a intégré dans sa conscience, ou je sais pas, dans son inconscience collective, que aucun membre comorien ne peut arriver au pouvoir sans le soutien de la France. Oubliant que dans d'autres pays souverains d'Afrique, c'est plutôt le clan qui est contre les humiliations que parfois ces ambassades, que ce soit françaises ou américaines, peu importe, commettent, qui sont à l'origine d'un grand rejet de leur politique. On le dit ici, on n'est pas des ennemis de la France, mais on est particulièrement, moi je le dis clairement, je suis contre la stratégie mortifère, suicidaire, criminelle, mafieuse de l'ambassade de France à travers son soutien avec le régime d'Azali, parce que on ne peut pas clamer la démocratie en Europe et soutenir les pires dictatures et les pires régimes de l'autre côté. Parfois, la position française nous fait honte, nous qui sommes des enfants binationaux, aussi bien français que comoriens. Donc, on ne peut pas admettre que les États-Unis engagent de l'argent pour aider un processus électoral sans se soucier du fameux ingérence, mais dès lors qu'on vole les élections, les Américains demandent des explications, on ne leur donne pas et on accompagne la dynamique mafieuse d'Azali. C'est inadmissible. Mais ce que je vous dis ici, il n'y a aucun membre de l'opposition comorienne qui serait capable de le regarder en face et de leur dire ça. Parce que ils sont formatés comme ils sont, comme Azali il est, c'est-à-dire c'est de se réduire à l'état de serpillière et permettre à ses intérêts extérieurs de s'essuyer les pieds sur les Comores et piétiner sur les intérêts de l'État comorien. Hazizo, nisema nidja mwambia Latwifu ndrongo ndzima. Na wasalia. Na mdjuwe bana kapvasi mwahe mola gwa kauwatsendrao, simona Latwifu, halaendrao Maore, Salima aono wana mba tire foto na Fakri watse hao, ilazimu wadje, kamtru aono wana tire foto, kaono no ndo wami tsi tire foto, il faut arrêter les conneries, Latwifu. Il faut arrêter les conneries, mwandzani wangu. Ça n'a aucun sens. Ce n'est pas à toi de venir expliquer pourquoi il y a une photo, pourquoi il n'y en a pas. Si Salim n'est pas capable d'ouvrir sa bouche pour parler, alors qu'il dégage de la politique, qu'il aille faire ce qu'il sait mieux faire, c'est-à-dire ses interventions chirurgicales à l'hôpital, et tant mieux. S'il s'est engagé en politique, comme Maître Mahmoud s'est engagé hier, en tant qu'avocat, mais il s'est engagé en politique, alors qu'il prend la parole comme Maître Mahmoud prend la parole, comme Fahmi prend la parole, comme tant d'autres personnes qui ont représenté le parti Juwa prennent la parole pour parler. Leo kapvasi mtru, makandida mlio Komori, les Abdou Soefou, les kadha, les kadha, c'est fini. Débarrassez le plancher. On n'en a rien à cirer de vous. Kamsina mandat pour aller discuter pour nous, les Comoriens. Vous avez mandat pour aller dans une élection. Si vous allez discuter avec Azali pour trouver un strapontin, pour rentrer dans un gouvernement d'Azali, allez-y comme n'importe quel vulgaire Comorien qui a envie d'aller manger la soupe avec le régime d'Azali. Mais vous n'avez aucune légitimité d'aller parler au nom du peuple comorien. Parce que vous étiez que des candidats. Et vous avez laissé l'investiture d'Azali passer. Alors dans ce cas-là, vous n'avez rien à dire aux Comoriens. Ce n'est pas genre, nous, on est en train de discuter sur une négociation, discuter ma négociation Azali, Yaou, et cetera. Non, stop. Ça ne nous concerne pas. Et même aujourd'hui, même les partis politiques, ça ne nous concerne pas. Harumwa shema ya ukari wa parti politique les représenter watru. Parce que les partis politiques comoriens sont tous dirigés par des grands Comoriens. Tayiyo iyo shefu wayo nde Sambi, ne madhwamana wa Ngazidja. Ntrongo ritsaho rikiye wa Ngazidja ma opposants mlio, rimkiyeni mwirongowe. C'est interpeller Azali, moi-même, c'est votre dernier mandat et le tour va aller à Anjouan et à Mwali. Ayez le courage de dire ça. Si vous ne dites pas ça, ça veut dire que vous êtes de mèche avec le régime d'Azali. Na pvapvo wanyu wanafiki mwontsi piya. Yo nde ntrongo. Saruma mbiyoni pvanu. Tsimkiya Latwifu harumwa intervention ye communauté internationale ikawafanya ntrongo karambia. Be wasi ritsare communauté internationale li parrainer. Y a pas de communauté internationale de parrainer quoi que ce soit. Kapvosi ntrongo ya parrainage ya communauté internationale ya harumwa négociation. Wafayi zi responsabilité zawo nyangu mwandroni. Leo ntrongo itso wani moja. Et que Latwifu, je te le dis, si tu continues sur ce chemin, ça veut dire que tu as choisi ton camp. C'est le camp d'appuyer celles et ceux qui veulent les intérêts auprès ye yezini. Zitso sho zike ajali ya Wandzuwani na zihaki za Wandzuwani na Wamwali na kakula Mkomori wa masiwa yontsi piya adjambiwa mastaha upvwa moja wa intsini. Kapvasi opposant, leo candidat, alona mandat pour aller négocier avec Azali, pour aller négocier quoi ? Il y a rien, on n'a pas un problème aux Comores. Il y a que des Anjouanais qui sont en prison et mon ami Ahmed. Politiquement. Donc, pvwa Wandzuwani wafungwa, warendwa mbi, les Bobosha, les Arfidini, les docteur Salami, les Sambi, et cetera. Na docteur Ahmed. Iyo nde ntrongo rilo nayo. Rirongoao. Kapvasi candidat Mngazidja androngia harumwa négociation masonoro daili asonoro laguliya wa Komori. Kapva Mngazidja tsandra laguwe na Azali, aenda nangia harumwa gouvernement Azali, naenda nangia harumwa gouvernement Azali, urudi hale pvulo Wangazidja wangia. Urudi hale pvulo Wandzuwani wasalia wangia. Urudi hale pvulo wangina wangia. Kakula mndru aona masula mbatsana mpara Azali atsudjuwa ndrana mpare. Eka fusila mndru andrana leta mafusudjo bulwa négociation na discussion. Pour aller arriver à quoi ? Simkia bolero mba, pvao lazimu ridjo rikentsi rifikirie meso. Kapvosi ntrongo zo fikiria meso. Vous êtes là. Muvolwa yezi, muhibi voti, kamwaparo votewa, Mungie harumwa uwidzi wo mlio nao vavo. Leo, kamsilindwa na trongo katili wanyu hudja mbia mamkamrongo mamtsotia mwenge Komori na mfanye trongo mtrio mwenge harumwa emaha ya mbakiani. Na ika mna trongo liyo mba lazimu mwifanye wanyu, wala ika isilindwa négociation. Nde wanyu hudja mbia manda ini tsokoma. Isike wandzo wano rongoa ma isike mba mwisa nkondo nde muyi. Niserenge nimwambieni yo. Isike mba mwisa nkondo nde muyi mana nyi mwandisa zitrongo zini. Murenge wantru mwandziri shivani mana wo Wandzuwani. Mujue mba kaye ziyo ikomo. Nanyu msiandziri wa Komori Wandzuwani wa ushivani. Meso ze mojo mparane dje kamba vale fulani afungwa bo mdawe, bo mnyawe, usona hali namna zimparo fulani. Mujue mba zisirisa. Zisirisa wanyu yezi Azali. Na u ethnocentrisme wa shungazidja murumiao. Zisirisa wanyu opposition, wanyu hukamba kamsirongoa tukula mara mana mtafadhali, ce n'est pas des prisonniers politiques, ce sont des Anjouanais qui sont en prison. Parce que wanyu opposition mwa mwendze. Si c'était des opposants politiques, vous seriez tous en prison. Nde volo valo Wandzuwani. Na wao wao la uongo wafikiriwo. Amba futsodjo vula wotro ngoma wao. Vale mkini watsodjo ngia harumwa négociation warongoa mba tsajo mbuli Sambi na Salami kadha kadha. Le régime d'Azali, il a deux choix. Soit de se dire, amba kiasi nafanya mbi, peut-être que rahi wabulia wantru wana harumwa emanda mwiso envani. Zintrongo zitseleje, zitsolala mwili mpvavi, vuke mo wa imani, par rapport na maupeu rarendra mandroni. Au warongoa mba risimali dzalini, walindre, watsene ngozi ya shinkandrao, isuku itsokao, amba yezini ibadiliha. Mana wallah, billahi, tallah. Na ika iyo nde namna mwakubali mwendrao. Suku itsobadilihao, vusi djondro djalidza mba vale mwisa nkondo nde muyi wananyatru na mlishe bezo kazarendrwao, et cetera. Ma notables wa Ngazidja. Na maulamau wa Ngazidja. Mudjifanya umba wanyu, wa miharuma wanyu djo urongoa, mrongoa mkiluhana. Na maulamau tsi mrongoa ta mufti, wa mtsina shughuli na mufti. Mufti wo twabia zaye djena komla basudza bangene ita katsontsa ta shughuli. Parce que comportement mufti, aliomba vufu mtru wadziwa na zinguo harumwa ntsi kasibutu arongoa mba zide kazarendrwa. Vuula wa wantru wadziwa siku moja kasibutu wabowe hanyo, wo tsi mufti. Wo tsi mufti. Nami simwambiani, tsisina haja na mufti. Parce que lo dhwalimu la pewani de husuda. Mufti dhwalimu, je le répète, je le dis clairement. Nami neka mufti usunona nswambe wao dhwalimu, wao anidi, wao husuda, wao fasiki. Mana zitwabia mbi zidjiri Komori kusi zidénoncer ta siku moja. Iyo tsi alama ya mtru aliona ilimu ya dini, usidjise mtru aliona dhwamana za idini, ye niveau ikao ndo wavolo Komori. Tsi sirongodza mufti, sirongodza nde maulamau yabaki. Walo watsohima wameso warongoa mba Almordonia, ule fulani afungwa, wanyawo introngo elimu ifanywa vale, ule mnyawo, ule mwana atru, ule kadha, na wonyo miharuma. Mtsohima wameso mwaidja mwairongoa mba, waside waze waralawa harumwa imbadjini, waside waze ralawa harumwa ihamame, waside waze ralawa harumwa ihambu, waside waze ralawa harumwa idimani, na waside waze ralawa harumwa iwashili, na waside waze ralawa harumwa ibambao, na waside waze wazingazidja zo mfukare, ridja vandra kodjo tsaha maurdi namna makadjivinga. Mwaendra, mwandra mwamona Sambi, siku makotsa hamsoutenir Sambi, Azali. Hazi notabilité zanyu na utukufu wanyu. Kaka mwashinda leo mwamwambia, likungufi lanyu lini lirongolwa Azali. Mwamwambia matwabia zina zifanywa pvani, kapvasi ntrongo kaina mwiso. Azia, vavo alors, wanyu ne mdjuwao. Meso msidja mwahima mwashemeleza mba pvale, zile zirendrwa zile mbi. Simaliza pvanu nambia wana Azali. Banyu atsimbi makufuru kiasi ya utosha harumwa intsi yatru. Banyu mahalo na ivavo, sûrement imengi ndi yavira, harumwa maesha ya ulimenguni. Mashashi yabaki. Harumwa logique za ubinadamu. Wasi pia rilo pvanu karidjimba mangapvi ndi yaribakia na mangapvi ndi yao. Ulimenguni pvanu Mungu ndapvo mariziki wenda to mariziki. Fa ima, en toute logique, ritsodjuwa rilo ma mkomori apare mahaya banyu, vavo ya mahaya mengi ndi yavira, ya mashashi yabaki. Simwambie Ilham wa Azali. Nimwambie na Lukman wa Azali. Nimwambie na Yaseri wa Azali. Nimwambie na Fatihu wa Azali. Mo wararu. Mo wararu. Mo wanne dzanyu. Wararu tsimsomesa na Abdulhamidi. Période nakusomesao. Amtafadhali. Be ngama banyu amtsimbiani yo ulimenguni pvanu. Kapvasi mhono atsushindo efiti. Ingama ya banyu amtsimbiani yo ulimenguni pvanu kapvasi mhono atsushindo efiti. Ilham wakati nakusomesa Komori, Abdulhamidi mwaha nda kusomesa Komori uka quatrième. Donc, wo mwamtsa shababi. Mwaha wa pvili, mwaha wo nakusomesa quatrième Yaseri uka seconde. Tsusomesa seconde. Lukmani tsusomesa première, Abdulhamidi, nako remplacer na fundi wanyu mkini pvale tsidjigombia. Période wanyu wana tsatiti. Fatihu mandzo kwa wende mwendze. Beli be ya linyi mlio pvanu wanyu tsi wantru wa ukamjeledze wa djema zanyu wa baba nyu twabia zinu zifanywa pvanu. Mudjambiye bana, badi neka mudjambiye mamkini banyu zina zifanywa pvanu, zahimalidziha, mutsimbi kufuru kiasi ta mtsorenga mpesa mtrawe mwende mwenshi mwendze ta mbaki mwendze mfior de Ben Ali, na wangina na Mobutu, na atishi na deni na deni, ta fanaudhu billahi min sharri dhalika, mana nyo Komori lazima mbaki Komori. Neka yo de namna mwaona masulaha, alors ntsona atiti. Wanyu kamusi mahaya wana wa Sambi, suku wana Sambi ba waka mfalume. Je pense que Tislam akana 12 ans, au 13 ans. Vavo, baisha, vuka gestion politique, una critique na wewe kutsuja kwamba Tislam akana dhwamana kozi mana kamana. Ni wanyu leo mna dhwamana, Lukmani wa chef wa brigade, wa escadron tiji wa kadha, Fatihu wa conseiller privé, Yaseri wa médecin, Ilhamu wa we mtru tiji wa cadre. Fatihu, et cetera. Ike mamsimjele za banyu zinafanywa pvanu. Pvanu Fatihu, tu peux. Uke chef wa parti politique ya baho. Baha lawe na uke Komori, uwanilie mbwana za shisiasa, uke na makandida, uke na madhwamana waendrao, harumwa ma, uende gouverneur Ngazidja, uke député, uwanilie kadha na kadha. Kusimba ilazimu ike mbapvi uka baho, ala walimenguna wala, ala wa muji. Mana mandahe komo. Vavo lazimu wona dja ula wa muji, wa ushababu wa lazimu ubaki wa dja Komori. Be mutsanga zini banyu watsangao. Kamtafadhwali, kamtafadhwali. Mwamwambia banyu be wakati mdzadze wejo huvirwa mwana da mwambiao. Mana riwaswila mwa djarada mba ile kama mdzadze da mwambiao mwana mba usende nayi. Ikaya banyu waida endrao nayi. Na manyu, mana manyu c'est une grande cadre. Ajua uzimbi banyu wazirendrao. Madame Ambari wotsi mtru, wotsi de, wode me, parmi les premiers cadres wa Komori. Ike mba musinshi twabia zini zisifanyilwa, be musteha. Mudjambe mahewe, sabu siasa bwila ntrendezi, kavuliye ya ukalitso. Wa alayka salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa jazakumullahu khairan wa ahsanta.